Ab'ekitongore ekya National Water baheereize ebyaro 70 amaizi marungi kandi obwahati abantu barikwingana 8740 nibo baganyiirwemu. Then omuri ebyo byona twateekaho kilometres 40 za pipes kandi nka Honourable Kwekye nk'oku yabagambira esente obu baziteire omu budget, first of all bataire omu budget esente z'okwija kushashura eibanja ryaitu. Gavumenti ebaire nitugibanza biriyoni 100 hati bataireho biriyoni 81 omu budget, so hati National Water neeza kuba eine esente z'okukora ebintu ebyo. Buhweju disiturikiti eine ebyaro 352 kwonka National Water eine mandate y'okusavinga ebyaro 145. So far ahari ebi ebyaro 145 twakavaringire ebyaro 7. Buhweju obucweka last update obucweka 67 bubiri nibuhika amaizi agaboniire. Nikimanyisa obucweka 33 bakiriyo nibatunga amaizi gataboniire. Abeebembezi ba disiturikiti egi basiimire Inginiya Silver Mugisha, mukuru w'ekitongore eki ahabw'okubabangira ngu haihi buri omwe aine omugisha kukoresa aha maizi marungi aga. Amaizi tugaine, twine sources nyingi omuri Buhweju, kwonka ku orikuza kwetegyereza oshanga ngu abantu ahaingi bariyo nibashiisha obutonde bw'ensi. Twine kwija kwongyera tekinologi ei turikuza kuba nitukozesa, for example nk'eya National Team ekozeise omu Kajaani nanga ministry eyekozeise Karungu kugira ngu you need to apply energy, then after as water comes on top of the hill then you gravitate it. So ahabw'esente nkye ezitukuba twine, we are still going on point water sources and even we are using gravity water supply systems. Omugambi Mesach Kawamara, omuhabuzi wa Purezidenti aha by'okukunga abantu omuri Burengyerwa-izooba, arugireyo yaahiga eminyeeto omu disiturikiti ya Kyenjojo okukunda n'okusiima gavumenti ya Rwangisiriza ahabw'obusingye, eby'amagara hamwe n'eby'obwegyese. Emyaka y'ekinaana abantu abaraba bali abakuru abali hanu muraba nimwijuka abaana hanu mu Uganda bafaaga nk'obwana bw'enkoko, nibaitwa oruseru, nibaitwa omugangamo, nibaitwa enkorro ya kateera, nibaitwa endwaire ezo ezibakweta ezabakara baitaga 6 killer diseases. President Museveni obu yaizire yabanza yarwana n'okugema endwara ezo. Kasumi ako zaali 6 hati zikeyongera ziri 10 n'ezindi. Kawamara ebi abigambiire aha mukoro gw'okwegyesa eminyeeto n'abeegi oku baine kwetwaza baaba nibenda kuba ab'omugasho omu nsi yaabo. NRM na President Museveni bakozere omurimo murungi ahabw'eihanga rinu. President Museveni akaba very strategic, ebintu bye akabikora ha program. Obu yatandikire UPM omwaka gwa 1980, nyowe nkaba ndi chairman wa UPM wa Ntoroko. Akaba aine slogan negamba ngu if you want security you need us. Omukoro ogu gumanyirwe nka Kyenjojo Students Association Conference. Hati nimbesengereza abantu ba Kyenjojo turuge mu modi yatwagala gavumenti etuyambe. Amasomero nitusobora kugombeka n'obu turaba tukyalindiriire gavumenti. And most youths nibagamba ngu we are unemployed, but also they should remember titwanguhire kutuha emirimo, ahakuba nibamara kutuha emirimo tugenda aha masimu gaitu, TikTok, nitujya mu bindi, nitujya mu kunywa amarwa, nitujya kukora ki, kunywa enjahi, nituleka emirimo ei batuhaire. So omukoro gunu guri gw'okutereeza abaana, kubahana engeri basemeriire kwetwara. Gashakwa Juliet Kyarisiima na Daniel Bingana.